Pokaži nam. Alright. Čekaj, wait, she's no rock chick. Hendrix. Very good. Odi mi tu kuhinju sad jer je te bilo svjetlo pa mi opet napravi malo koncert. E tu, super. Može još jedan? Hoću ovu. Koju ovu? Ovu. Ok, ajde. Lots of different. Ok. Super, pošalji puse svim obožavateljima.